Naalakkersuisoq Pele Broberg kalaallinit kingoqqisuunngitsut nunatsinni qinersisinnaatitaassanersut oqallisigineqartariaqarsoraa. Oqaaserlu naalagaaffeqatigiit atorunnaarlugu Danmarkip naalagaaffia atorneqartariaqartoq Pele Brobergip Danmarkimi aviisimit Berlingskemit apersorneqarnermini oqaatigaa. Taamatulli saqqummernerat Atassummit akueriinnarsinnaanngilaat. Pele Brobergillu naalakkersuisuujunnaartinneqarnissaa piumasaraat. Nikerartitsisinnaanerminni ammasariaqarpoq allatut ajornaqaaq. Qanoruumi annerusumik Pele Brobergimut tunngasoq sammissallugu sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Europamiusut kangianeersutut nunanilluunniit allanit tunuliaquteqartut assersuutigalugu nunatsinni innuttaasunut taasitsinerni qinersisinnaatitaassanersut nunanut allanut naalakkersuisup Pele Brobergip oqallisigineqartariaqarsoraa. Oqaaseq naalagaaffeqatigiit aamma atorneqarunnaartariaqarsoraa. Danmark, Kalaallit Nunaat Savalimmiullu eqqarsaatigissagaanni nuna sorleq pissaaneqarnerunersoq ersarinnera tunngavilersuutigalugu oqaaseq naalagaaffeqatigiit atorunnaartariaqartoq Pele Brobergip Danmarkimi aviisimit Berlingskemit apersorneqarnermini oqaatigaa. Taarsiullugu Danmarkip naalagaaffia atorneqartariaqarsoraa. Namminersulivinnissamullu apeqqummi nunanit allaneersut nunatsinni sivisuumik najugaqarsimasut pissutsinut assigiinngitsunut isummersorsinnaanerat paasisinnaavaa. Nunatsinni innuttaasut siunissami taasitinneqassagaangamik assersuutigalugu kikkut nunatta namminiilivinnissaanut taasititsinermi taaseqataasinnaassanersut oqallisigineqartariaqarsoraa. Imalu danskit aviisiannut Berlingskemut oqarpoq. Thailandimiut Danmarkimeersut tuluit, Frankrigimeersut Spaniamiut allalluunniit nunatsinni najugallit nunatta namminiilivinnissaanut taasititsinermi peqataanissamut pisinnaatitaaffeqanngitsut ersarippoq. Nunatsinni innuttaasunut taasititsinerni kikkut qinersisinnaatitaassanersut nunanut allanut naalakkersuisup Pele Brobergip oqallissaarinermini oqaaserisai Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep isumaqatiginngilai. Naalakkersuisulli nunatsinni innuttaasut sinnerlugit kiffartuussisut Naalakkersuisut siulittaasuat allappoq. Assigiinngisitsisoqassanngitsorlu naqissuserlugu. Nunatsinni innuttaasut tamarmik naligiimmik assigiimmillu pisinnaatitaaffeqarput. Taakkulu Naalakkersuisut qaqugumulluunniit illersortuassavaat, tamallu oqartussaaqataanerat qaqugumulluunniit illersorneqartuartariaqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat naalakkersuisunik nikerartitsinissaminik ulluni makkunani eqqarsaatersuuteqartariaqarpoq. Imaassinnaavorlu una angut maanna nunanut allanut naalakkersuisutut inissisimasoq Inatsisartunngortoq. Atassutip siulittaasua Aqqalu Jeremiassen taama oqarpoq. Atassut naalakkersuisunut ikorfartortaapput, taakkuali nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Pele Broberg tatiginngilaat. Naalakkersuisut sajuppillatsinneqarput, nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Pele Broberg naalakkersuisoqatigiit ikorfartortaannit Atassummit tatigineeruppoq. Naalakkersuisoq Pele Broberg kalaallinit kingoqqisuunngitsut nunatsinni qinersisinnaatitaassanersut oqallisigineqartariaqarsoraa. Oqaaserlu naalagaaffeqatigiit atorunnaarlugu Danmarkip naalagaaffia atorneqartariaqartoq isumaqarpoq. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisup Pele Brobergip naalakkersuisuuffimminiikkunnaarnissaa ulluni qaninnerni pisariaqartoq Atassut nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisumut maanna tatiginnikkunnaartoq isumaqarpoq. Nikerartitsisinnaanerminni ammasariaqarpoq allatut ajornaqaaq. Qanoq nikisitsisariaqaramik? Taakkua uku maannakkut nunanut allanut naalakkersuisut inissisimasoq Inatsisartunngortoq naluara. Nammineq taanna aaqqissuaat, kisiannili tassaniiginnassappat manngertitaartuaannarsinnaanngilagut, taamani tunuliaqutsigisutut aamma uagut pisussaaffeqarpugut. Naalakkersuisooqatigiinneq oqariartortarsinnaalluta ukorsiinnguit iluamik taamani ila. Taamaammat tassaniiginnarsinnaanissaa takorlooruminaatsipparput nunanut allanut naalakkersuisut. Aqqalu Jeremiassenillu Pele Brobergip nammineq nassuiaateqarnissaa aamma naatsorsuutigaa. Pele Broberg naalakkersuisuujunnaartitaassanersoq, naalakkersuisooqatigiilluunniit nikisinneqassanersut, Naalakkersuisut siulittaasuata kisimi aalajangersinnaavaa. Naalakkersuisut siulittaasuata nunanut allanut naalakkersuisoq atuuffimminiiginnassanersoq aalajangissappagu Atassut tunuliaqutsiisinnaanngitsoq Aqqalu Jeremiassen oqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat qanoq naalakkersuisut siulittaasuuvoq, taannaavorlu aalajangersaasuusussaasoq qanoq naalakkersuisut arlaatigut nikeriarsinnaapput, taamaattoqassappallu oqarfigaarput tassa naalakkersuisut siulittaasuutit illit taanna akisussaaffigivat. Taamannallu nikeriartitsissannguit aamma apeqqusernartussaqartinngilarput uagut Atassumiisoq. Pele Broberg, Naleraq. Pele Broberg maanna naalakkersuisuuffigisaminit naalakkersuisoqarfimmut allamut aamma nuussinnaavoq. Taamaaliortoqassappalli Atassutip tatiginninnini uterteqqissinnaaneraa suli qularnarluinnartoq. Aqqalu Jeremiassen partiip siulersuisuunerinik tassa tunuliaquttaminik oqaloqateqarsimasoq oqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede pisoq pillugu oqaaseqartinniaraluarparput, taannali KNR-imut oqaaseqarusunngilaq. Ilaatigut paaserusussimagaluarparput nunanut allanut naalakkersuisumut kinguneqartitsisoqassanersoq, soorlu aamma naalakkersuisooqatigiit inissisimaffiat allanngortinneqassanersoq paaserusussimagaluarparput. Naleqqamiit naalakkersuisooqatigiinnissartik takorlooreeraat Inatsisartunut naalakkersuisooqatigiinniiginnarnissartik takorlooreeraat Inatsisartunut ilaasortaq Jens Napaattooq aperineqarami ima akivoq. Tassa uagut inuiaqatigiinni allannguerusulluta sassarpugut. Inuit Ataqatigiit allannguerusutut peqatigerusorparput. Inuit Ataqatigiit silittorujussuanngornikuuvoq maannakkut aallartitseqataasut allaat siornatigut sakkortuumik isummersortartut naalagaaffinngornissatsinnut maannakkut Danmarkimut taannarnissamut oqaluleraluartut. Kisianni upperaarput Inuit Ataqatigiit aamma nunatta namminiilivinnissaa anguniaraat taamaammat aaqqatigiilluta assigiinngissuterput sangeequtigalugu nukittoqutigalugu ingerlaqqinnissarput kissaatigivarput. Namminersorlutik Oqartussani qaffasissumik atorfeqarsimasup Kaj Kleistip Inuit Ataqatigiit aamma Naleqqap qanoq sivisutigisumik naalakkersuisooqatigiissinnaanerat nalileruminaatsippaa. Naalakkersuisuni sakkortuumik toqqissiviilliortoqarpoq. Taama naalakkersuinikkut politikkimik ingerlatsinermik Namminersornerullutik aamma Namminersorlutik Oqartussani pisortaanertut ukiorpassuarni qanimut malinnaasimasoq Kaj Kleist naliliivoq. Tassa maannakkut nalornartorujussuupput pingaartumik taakku naalakkersuisooqatigiit Naleqqakkut IA-lu ilumut qanoq sivisutigisumik suleqatigiilluarsinnaanerat uanga nalornikuujuppara oqaaseqarfigissallugu. Taamaattumik isumaqatiginnginnerit annertusisutut isikkoqarput. Kisiannili taamaalilluni nalornarluni qanorpiaq inerneqarsinnaanera imaluunniit naalakkersuisut nikisinnerinik naammassanersoq taamaattoqassappat. Kisianni tassami soorunami naalakkersuisut nikisitsineq aamma tamanik isumaqatigineqartussaassaaq, tassa suleqatigiinnik marluullutik. Imaappoq IA-minngaanniit Naleqqaminngaanniillu. Taavalu nutaarsiassat naatsut allarluinnarmut tunngassuteqartut maanna saqqummiutissavagut. Australiami aatsitassarsiortitseqatigiiffiup Tanbreezip pisortaa Greg Barnes nunatsinnut tikeqqammerpoq. Qaqortumilu soqutiginnittunik assigiinngitsunik ataatsimeeqateqassalluni. Taakkununnga ilaallutik Amerikamiut aningaasaliisinnaasutut piukkunnaatillit arlallit, aviisi Sermitsiaq taamatut allappoq. Australiamit aallarsinnaanissannut kiisami akuerineqarama piffissamilu aggersumi Kalaallit Nunaanniinnissara qilanaaraara Greg Barnes Sermitsiamut oqarpoq. Pilersaarutit naapertorlugit Greg Barnes siullermik Kujataaneeqqaassaaq kingornalu Nuummukaruni piffissami sivisunerusumi Nuummiissalluni. Nuummi coronavirusimik tunillanneqarsimasut ataatsimik ilapput. Taamaalilluni nuna tamakkerlugu tunillanneqarsimasut maanna 102-jupput Nuummi 97-iullutik. Coronavirusimik tunillanneqartut sapaatip akunnerini kingullerni amerliartupiloorsimapput, siullermik Sisimiuni kingornalu Nuummi. Maanna Qeqqata Kommuniani, tassa Sisimiuni, tunillanneqarsimasut sisamaapput, Avannaata Kommunianilu ataasiulluni. Nappaalli tuniluuppallaarunnaariartortutut maanna isikkoqarpoq. Sapaatip akunnerata naanerani misissortissimasuni tunillanneqarsimasut paasineqartartut ikiliartorput, tamarmillu Kommuneqarfik Sermersuumeerlutik. Misissuisarfillu ippassaq matoqqammat ikittuinnaallu ersiuteqarmata pinasuartumik misissortimmata akornanni ataaseq tunillanneqarsimasoq paasineqarpoq. Tunillanneqarsimasut katillutik maanna 102-jupput. Múte Bourup Egede Inuit Ataqatigiit siulittaasuattut ingerlaqqippoq. Agathe Fontain aamma aaqqissuussaanikkut siulittaasup tulliattut ingerlaqqilluni. Tassungalu Aaja Chemnitz Larsen qinigassanngortilluni unammilleraluarpoq. Inuit Ataqatigiit ataatsimeersuarneranni qinersinermi inernerit taamatut isikkoqarput. Taasinerit inerneri kisinneqarput. Yes, tassa inissippoq pingajussaanik kisinnerani. Agathe Fontain Aaja Chemnitz Larsenilu aaqqissuussaanikkut siulittaasup tullinngorusullutik qineqqusaaramik naligiingajallutik marluinnarnik nikingapput. Agathe Fontain 35-nik taaguunneqarpoq, Aaja Chemnitz Larsenilu 33-nik. Agathe Fontain aaqqissuussaanikkut siulittaasup tulliattut ingerlaqqippoq, piffissaq kingullerpaaq atorlugu qinigassanngortissimalluni oqaluttuarpoq. Tassa siullermik ataatsimeersuartut soorunami kaammattuinerat, ataatsimeersuartut ilaasa kaammattuinerat taanna malippara. Tusarnaarniarsimavara, maluginiarsimavara ataatsimeersuarnermi qanoq inuit oqaasissaqarnersut, sulinera qanoq igisimaneraat, taamaattoq kaammattuinerat taakku malinniarsimavara. Múte B. Egede siulittaasutut ingerlaqqinnissaa ilimagineqareerpoq unammillertoqanngimmat. Taanna partiip siulittaasuattut suli tapersersorteqaqaaq. Siulittaasutut ingerlaqqinnermini anguniagaareersut anguniarneqassapput. Inuiaqatigiit ineriartortut aammalu tamatta oqartussaaqataaneranut tunngavigissaartumik inuit ulluinnarni atugaasa aammalu naligiinnginnerup annikillisarnissaanut sulineq nangillugu ingerlatissavarput. Ilaatigut inuiaqatigiinni naligiinnginnerit annikillisarniarneqarput. Aammali naligiinnginnerup annikillisarnissaanut inuussutissarsiornikkut nukissiutinut ataavartunik nunatsinni periarfissagissaarneq nunarsuarmilu nukissiutinut ataavartunik siuarsaanissamut siuttuunissatsinnut siunnerfeqarluta ingerlanissarput, tassuunalu aningaasarsiornikkut aamma atugarissaarnerup annertusarnissaanut tunngavinnik siunnerfeqarluta massakkut qinigaaffik aggersoq ikaarsaarfigissavarput Inuit Ataqatigiit ataatsimeersuarnermi aalajangersagaasa ilaatigut tunngavigisaanni. Agathe Fontainip aaqqissuussaanikkut siulittaasup tulliattut ingerlaqqinnermini Inuit Ataqatigiinni immikkoortortaqarfiit qanimut sullinniarpai. Ataatsimeersuartut kissaataa malillugit aamma ukua pingaartissavara immikkoortortaqarfiit sulinera siusinnerusutut ingerlallugu tikillugit, tusarnaarlugit, suna uummammioraaneraat tusarnaarlugu, soorunami aamma kattuffimminngaanniit apuussassat apuullugit, kisianni isumaqarpunga ilikkarsimallugu aamma malugisimallugu immikkoortortaqarfinni inuit oqaasissaat tusarnaarneqarnissaat taanna pingaartissavara. Aqqaluaq Biilmann Egede unammillerneqarnani Inuit Ataqatigiinni politikkikkut siulittaasup tulliatut qinigaaqqippoq. Inuit Ataqatigiinni ilaasortat 72-it ataatsimeersuarnermi qinersisinnaasimapput. Kim Ujarak Lorentzen nunarsuarmi nukittoorsuit 32 peqatigalugit Arnold Sports Festival Tuluit Nunaanni oktoberimi ingerlanneqalerpat unammeqataasussanngorpoq. Unammersuartitsineq Arnold Schwarzeneggerimut atsiussaasumut peqataasut 22 toqqaannartumik qaaqqusaapput. Taakku saniatigut nittartakkatigoortumik anguniunnermi ajugaasut qulit peqataasinnaallutik. Tassani ajugaagami Arnold Sports Festivalimut peqataasussanngorpoq. Nukiilu piffissap sivikitsup ingerlanerani ilungersungaatsiartussanngorput. Nunatsinnimi nukittuneqqusaanneq Greenland's Strongest Nuummi arfininngorpat septembarip 25-ani ingerlanneqalerpat aamma peqataasussaavoq. Tassanimi Danmarkimi nukittunerpaap Emil Jensenip Kim Ujarak Lorentzen unammillerpaa. Tuluit Nunaanni unamminissamut qilanaartorujussuuvunga, allaat Greenland's Strongest tunulliukkusukkaluarlugu. Nukissakka sipaarusukkaluarpakka, kisianni soriarsinnaagunanngilanga, Kim Ujarak Lorentzen KNR-imut oqarpoq. Unammersuarneq Arendal Sports Festival kivitseriaatsini dødløftimik aamma lokkimik taaneqartartuni nunarsuarmi nukittuneqqusaannertut isigineqarpoq. Tamakkuupput ataasinngornermi Qanoruumi saqqummiussinnaasagut, aqagu taamaalerpat Qanorooqaqqikkumaarpoq, unnussiorluarisi.